is ceist díreach a rís agus banan sé le stádas an chasra Aire bunaithe ag a Rhein agus an Rhein tííochta chun bartas maidir le planán sa Gaeltachta phlé, soléirú a thuirt a ról na rinne sa gasra an asnéis is journey a thuirt ar obair an gasra go dtí seo, lín na nuairanta ar chas an grúpa go dtí seo le na céile agus an scéal maidir le mion túriscí ó híomh na grinnéise sin ar mag. Teachta agus mar sódan teachta is ar an tara tíocht rialta sáitiúil agus éireachta tá an freagrú maidir leis an achtam pleanáil agus ferbert ga bhíle faoine tagan gnóthaí anáil le chósaí pleanála agus tíocht sa Gaeltacht. Fuair alt dó den achtam pleanála agus ferbert. Is gá go dhéanfa plan ferbathe chóm do thosan éireacht teanga agus cultúire na Gaeltachta le ná réigtear an Gaeilge chur chun cín mar theanga an phobal. Gas ina méid limisteir plan le limisteir an plan ferbathe. Chunál na rion tííocht rialta sáitiúil agus éireacht a grúp ébre I mealtainna fé hain a nuair chun gné agsúla den phróiseas plan le sa Gaeltacht a scrúdú. Tá grúpa seo chomhdhéanta doníide ó mar rion an Rhein tííocht údarás na Gaeltachta agus an tuchtúdarás á túla ábhartha. Is cruinniú amháin den grúpa seo tá agrithe go dáta. Chun taú leis an obair atá ar bun agus chun dlús a chur leis do ifig an rion tííochta mar rion féin agus údarás a Gaelta obair i gcóir lena chéile chun cuasaí plan le geantar Gaeltachta chur chun cín. Is cean duna príomhhaimena atá an grúpa idirránach na chóras a chur bhaim de réir mar scuí chun chur chuige éifeachta agus cheoheasach a chothú don húdarás áitiúla mar bhaineann sé leis an gcóras plan le sa Gaeltacht a bhainistú. Tá an grúpa idirránach ag scrúdú chuna stéad fhí cleachtas rathe maidir le chur bhaim na bhrálacha seo neartú ar wathe le leas umláin na Gaeilge sa Gaeltacht agus ar wathe le ferbert in mhainithe agus policy plan le chuí a bhaim sa Gaeltacht. Tá sé gas go éon an polisio heléir agus tróir chur ar fáil maidir le chunascur gur fear chotheasach agus chum riacht an córas plan le a dheabhsú sadas na Gaeilge a chusant sa Gaeltacht agus chúna bh láthair na húdarás áitiúla ábhartha. Tónólach an just chun crícinn tónóla an cruinniú is déanaí den grúpa idirránach an fé cara bealta na fih dó in ifgig marinas na ferbacha san umláin tháinig na ran le chéile 6 uair ó bhí feabhar fé hain. Is é an cleachtas rathe go ghlachfar níon tuairiscí ag cruinnithe den grúpa idirránach de gná. Deputy. Sagad goil prán le bartas agus le trórlínse ó híh cuasaí tííochta agus cuasaí planála tá caihirirlach an costáin seo agus támuid ar tí túrascála a ailsiú maidir le na planana agus bhí sé sin soléir ó na heagruachtaí ina measc na rialtas áitiúla tháinacós ar gcóir nach bhfuil bartas ó dhéanamh ar a leid tá aspatiscan i gceist ó híomh na rialtas áitiúil ó híomh cadtá i gceist ó híomh plan ferbara. Tá sé le amach go sunrach I túrascáil bhlíonn an commissioner a teanga go bhfuil feibanna i gceist I Gírí, bhí feibanna, bhfuil feibanna i gceist I Condena mí agus dar leis ceap sé go díl sunta sé go raibh gasra Aire bunaithe. Ach an rud a churnínta sam maidir le a regra, agus chur mágad a sucht a regra. Ach tá gá rud I gceist, tá grúpa Aire agus bunaíú bhunaí chuir tús leis an grúpa Aire sin I beltainna na bliana seo caite, ach ní rá I gceist ach crinú amháin. Comat lei sin den tá an grúpa eile idirránach agus bhí ní smó crinne acu. Cad é an ceangail idir an dá rud an grúpa Aire nach rá I gceist ach crinú amháin agus an córas eile atáirsiú. Well, look, mar dúirta tá an ceisio an táhaíocht an Gaeltacht agus chun trálínta nua a cruthú agus tá an freagracht as a ceisio beag trálínta nu ag an aire tííocht rialta sáitiúil agus éireachta. Tá sé ag déanamh go leor ibar tá hifigé mar rinne I teagmháil leis de hifigig a rion tííocht rialta sáitiúil agus éireachta an tám ar fad chun an ceisio a phlé. Mar dúirtú bhí
sé ar tháinig na ranna le chéile sé ó bhí feabhra fé hain agus tá policy plan le a holbhúd an Gaeltacht agus ar an rúpa a chuirí béim ar an próséis chun iartas plan le a dhéanamh sa Gaeltacht. Tá gceist go bhaimóis sé seo mar struchtúr agus crór dúdarás á túil agus iad ag banistú iartas sa Gaeltacht. Tá sé mar spruc generálta ag an grúpa idirránach go méid choras aontaithe I bhaim a chintóigh go méid gur chuig éifeachtacht agus ceolcheasach chun stadas na Gaeilge cinú sa choras planála. Mágad, Iarta. Gur mágad ara, tá sagad níl an choras ag feimú do gcuoine atá ag leir chur futhús na Gaeltachta. Tá géir céim I gceist agus I mar cheantar hain ceantar na nilán mar hampla. An rud is intaí ná an méid tííochta atá an sin atá folamh agus trécha. Agus ag an am commatla sin níl daoine an an cead planála áils na Gaeltacht. So an rud atá ag testal go géir ná trórlínse policy bartais. Ceap mé mar bháil den costa go raibh sé sin ag tarlú ar bhain fránach. Ach tá an coslacht ar an scéal nachhfuil tá an grúpa oibre sin. Brenny ar de regra agus níor tháinig an grúpa oibre sin le chéile ach uair amháin. Tá breis blin I gceist agus níor tháinig si le chéile ach uair amháin. An bhfuil cinenne dénta fáil réiles an grúpa oibre inis agus an bhfuil si fig díú ar an costa idirránach. Cadtá ag tarlú agus an bhfuil dáta faoi lehan go mbeidh bartais le feicáil nó le léamh agus trórlínse ar macht. Mágad cean cóirla aontíim nach bhfuil an bhí me tagail le go leor daoine sa Gaeltacht I dá counter agus ar na Hileán freisin agus níl sé go ag an am sin an fáil go bhfuil struchtúr idir marín féin agus rain tííocht rialtas áitiúil agus éireachta le chéile. Mar dúirt mé bhí leis an struchtúr atá ann bhí sé chruinithe idir an a rinne agus bí me hifcaigh go teagháil leis le hifcaigh go rainn tííocht an tamar fad. Aontíim le bhfuil an ceise an pránach ach beag sé an taimh go mé na trálínta ceart agus go mé réiteach ann chun na fáimhine a dheabhsú mar maidir le cuasaí planála sa Gaeltacht. So beag dáta ag an rainn tííocht rialtas áitiúil agus éireachta agus tá má rion féin ag I measc an próséis seo chun réiteach a chruthú.